El ciclo de madera es uno de los ciclos de formación profesional más interesantes que puedes cursar. Son muchas las personas que a lo largo del tiempo han ido encontrando su colocación gracias a esta formación. Nos encontramos en el IES Bien de la Esperanza, de la línea de la Concepción, y en este vídeo os vamos a mostrar la experiencia de muchas de esas personas. Tendremos la oportunidad de presentar a gente como Ana, Elio, Adrián, un profesor que viene desde Málaga y que se formó en el instituto. Viene para participar con nosotros en el vídeo. También conoceremos a Juan Natera, que es el jefe de departamento. También participará mucha gente que iréis viendo a lo largo del vídeo. Acompañadnos durante unos minutos. Estoy segura de que os va a gustar. Buenas tardes, estamos reunidos con Juan Arcario, antiguo alumno del IES Bien de la Esperanza, titulado en el ciclo de grado superior de amueblamiento y diseño. ¿Por qué te decantaste por este ciclo y no por otro como mecanizado, frío y calor, electricidad que oferta el Bien de la Esperanza? Pues porque llevo desde los 16 años trabajando de carpintero en una carpintería y entonces era el ciclo que me tocaba hacer, ¿no? No había otra, era mi profesión. ¿Qué tuviste que estudiar para ser profesor? Pues mira, una vez que acabas el ciclo perdona, de grado superior, te haces lo que hoy en día se llama máster, ¿vale? Que antiguamente era el CAC, que era el curso de adaptación pedagógica y didáctica, y lo que hace es que te capacita para que tú puedas dar clases a grado medio, grado superior o FPB. ¿Cómo es dar clase de algo que te gusta? Es decir, ¿vas con iniciativa al trabajo? ¿Te gusta la sensación de que aprendan a alumnos tuyos lo que un día estudiaste, perdón? Sí, la verdad que es un trabajo... Los primeros días son un poco duros porque yo normalmente lo que he dado es FPB, entonces es un poco duro porque los alumnos no se prestan a participar, pero una vez que los vas conociendo y ya les vas metiendo un poco las materias y demás, es gratificante de ver cómo lo que tú les enseñas ellos lo van desarrollando poco a poco, y la verdad que sí, es bastante motivado. Pues Juan, agradecemos tu colaboración y presencia y gracias por estar aquí con nosotros. Nada, a vosotros. Buenas tardes, nos encontramos con Ana Aldanondo, una alumna actual del ciclo superior de amueblamiento y diseño. Buenas tardes, Ana. Buenas tardes, ¿qué tal? ¿Por qué elegiste este ciclo? Porque empecé con el PCPI y ya a raíz de ahí porque me ha gustado. Me gusta la parte de diseño de ciclo y en verdad madera, lo que está allí también es bonito, pero para uno propio. ¿Cómo ves la salida de este ciclo? ¿Crees que tiene mucha salida? Hombre, yo ahora mismo sí creo que hay salida porque, por ejemplo, estoy haciendo la dual y en la empresa en la que estoy necesitan carpinteros, pero carpinteros de taller que no hay, que no encuentran. Entonces yo creo que ahora mismo como que está remontando un poco. Dentro de poco la Feria de los Ciclos. ¿Has ido alguna vez? ¿Te gustaría ir? Sí, he ido y lo recomiendo porque la verdad que está muy entretenido y exponen muchas cosas bonitas e interesantes. Por ejemplo, una flor que tallamos a mano para hacer una cajita, pues estábamos allí exponiendo. Con el mueble, el amueblamiento, aquí y tal. Bueno, pues muchas gracias, Ana, por haber participado. Muchas gracias a ti, Roberto. Encantada por haber participado, la verdad. Buenas tardes, estamos reunidos con Juan José Carrillo, actual alumno del IES Bien de la Esperanza, que está cursando primero el ciclo del grado superior de diseño y amueblamiento. Buenas tardes, Juan José. Muy buenas tardes. ¿Por qué te decantaste por este ciclo y no por otro de mecanizado, frío, calor y electricidad que dispone el instituto? Porque desde siempre he estado relacionado con la madera y siempre me ha gustado lo que es el tema de la madera y eso. ¿Crees que los conocimientos que estás obteniendo ahora o en el medio te están sirviendo para el día de mañana en el mundo laboral? Sí, te sirve. Por último, ¿recomiendas el ciclo? Sí, bastante. Si eres una persona que le gusta la madera, yo lo recomiendo porque te va a abrir muchos mundos sobre la madera y relacionado con la madera, que no tiene por qué ser carpintería, que puede ser otra especialidad. Exactamente, otra especialidad de diseño gráfico, amueblamiento, y ya de ahí parten unas ramas diferentes, como puede ser cocina, puede ser armario, puede ser puertas de paso, que tiene bastantes raíces diferentes, que no tiene por qué hacer muebles de cero, que puede hacer bastantes cosas. Sí. Pues muchas gracias por tu colaboración y presencia, te agradecemos que hayas asistido con nosotros aquí. Igualmente. Hola, buenas tardes, estamos reunidos con Elio Jiménez, actual alumno del IES Bien de la Esperanza, que está cursando segundo del ciclo del grado superior de diseño y amueblamiento. Buenas tardes, Elio. Hola, buenas tardes. ¿Por qué te decantaste por este ciclo y no por otro como mecanizado, electricidad o frío calor que oferta el instituto? Lo principal fue que mi padre trabaja en este sector y es algo que llevo viendo desde pequeño y... Lo lleva la sangre. Sí. Los ciclos asisten todos los años a una feria de ciclos exponiendo los trabajos de los alumnos y exponiendo información sobre ellos. ¿Tú has asistido a alguno o quieres asistir? Sí, estuve el pasado año y el anterior aquí y en primero de grado medio
estuve en la Feria de la Ciencia en Cádiz, exponiendo uno de los proyectos que llevamos a cabo con mi compañero David. ¿Salió bien el proyecto? ¿Fuiste ganador de algún premio? Que sí, no era por concurso, pero era sino en modo exposición, para llevarnos, digamos, para hacer más visuales los ciclos formativos. ¿Crees que globalmente estás teniendo una experiencia enriquecedora tanto con tus compañeros como con tus profesores y tanto los estudios del medio y el superior? Sí, es algo que hay maestros que se implican mucho en el aprendizaje de cada alumno y los compañeros son Geniales, ¿eh? Son geniales. ¿Recomiendas el ciclo a cualquier persona que no tenga tanto conocimientos de madera como que si los tenga? Sí, porque la verdad que al matricularme aquí, a lo primero era como un poco, no sé qué hacer, pero después me enganchó y ahora mismo mis hobbies y demás están enfocados a esto, que no es... Relacionado con madera. Sí. Pues nada, muchas gracias, Helio, por asistir con nosotros y por tu colaboración y presencia, claro. Nos encontramos con Juan Natera, jefe de departamento de amoblamiento y diseño y que ejerce también como profesor en el ciclo de grado superior y en el medio. Lo más interesante, más que hablar de mí, es de la especialidad y sobre todo las salidas profesionales. Actualmente yo quisiera pues, potenciar y tener más alumnos porque es mucha más la demanda comercial que hay de las empresas de la zona pidiendo alumnos para trabajar que alumnos salen titulados. De hecho, nosotros nos metimos, fuimos pioneros en el IES Virgen de la Esperanza en entrar en la FP Dual, precisamente por eso, para tener la conexión empresa-instituto. Entonces tenemos actualmente, ya llevamos con 4 años, con el programa de FP Dual. Tenemos en varias empresas de la zona, están los alumnos desde el mes de enero, empiezan en octubre y desde el mes de enero empiezan las prácticas donde están alternando 3 días en la empresa y 2 en el centro. ¿Recomiendas este ciclo más que otro? Si desde el punto de vista profesional, de salida profesional para tener de inmediato trabajo, sí. Si tiene otra idea para hacer otra carrera o hacer otro tipo de estudio, entonces puede ser cualquiera otro. Pero si tiene una salida que sea de inmediato y tener trabajo, desde luego tiene mucha más salida que cualquier otro. ¿Una persona que no sepa absolutamente nada de madera puede estudiar este ciclo perfectamente? Sí, de hecho son ciclos terminales. Lo mismo el grado medio que el grado superior son ciclos terminales donde entran sin saber nada de la especialidad y supuestamente el grado medio está más orientado a la elaboración de trabajos prácticos en taller, a trabajar en máquina, de montaje, instalaciones en el lugar de utilización y el de grado superior que está más orientado a ser el que diseña, el que va a medir a la casa del cliente, el que elabora el presupuesto, hace el diseño, elabora los programas de control numérico. Es decir, es un poco más encargado de taller. Sí.